Tourist jebogoi, sen tara chesta guribakke hoytoba tourist lodge banebak otoba recreation center banebak otoba mane tara sot mane bibhinno dhoronor oi je open auditorium sen banei paribak. Te hoda olode hono ama madam-o, ama je tourism minister age, tar loi hoda hoi. Tar loi hoda hoine hoi, te iyen montri bo ashwas dede je amar iyot mane kom pokke amar ei je ei elagabot amar 10 koti tenga mane ebo. Te sen madam-or obodan. Te ekku ei je 10 koti tenga je ebo, te sen hudu hudu lage pari. Te mostly hi oi, Ministry of Tourism-e je tengagun den, sen de, sen olode tourism je site-tani thai, se tourism site-ot de oi de ai. Te iyot tourism site dega gele amar ekkan agede Domisora jot 108 foot Buddho statue bo ar, ditiyoto agede amar Buddho waterfall. Te Buddho waterfall soglogno je amar je area, iye, mondiro nangan olode iye nai. Te senotte mui hoyekdin age tara ittun ekku je committee bo age tara jeyon, tara jeinei je tara ekkena hoyekkani hagojo degeyon. Te se mui tehsildar-ore mui to dakkong, BDO sahebore dakkong. Hoda olode ekkan oi je ami sebonge ei je jagagani jeni age, seni hanange age. Forest-o jaga ole hintu tourism department-e haman no lobo. Te iyen olode jagagan judi amar judi manujo nange oi, judi mane dhor ekkan patta de oi, se patta judi de oi, sibe hintu NOC de lagibo na bili mor hono apotti nei, iyot mane tourism department-e judi dhor biret ekkan meditation hall gorok, 100 jonor meditation hok ba 500 jonor meditation hall, sen ekkan guri pari. Sene dhoronor biret ekkan meditation hall olo. Tarpore amar je panir je somossa moddhe konge oi etto somoy tara panigan je nage, oi moddhe ekko tanki ragiyon, sottun tulon, tarpore aro sottun tulon, osubida oi. Te ekkan permanent jodi ekkan ami ekkan source guri di pari, jodi ekkan panitte, tarpore sen mui mone gorong sen subide obo. Tarpore ami hoyto oi solar lights ami di pari. Tasara amar tourism-ottun amar je ei je sigon sagon jinis pagoda olo, amar meditation hall debar porendiyo ami hoyto ba mane degi paribong je amar iye onno hiju je meditation center sara ami onno hiju degi paribong iyot. Jen dhoron ami iyot pavers block dinei ami hoyto ba ekkan rasta degelong, hai hure beautification gurinei ami hoyto ba onek hiju guri paribong. Sero hittedi je hoyto ami pathway banei paribong, amar jemon sigon sigon adibar rasta banei paribong, dagendi dagendi jigune ebak tara hoyto ba adibak ki. Te porikolpona jeni age seni hoyto ba ami idugor je society bo age tara turi pei amar sen subide obo obossoi. Hintu tar age amar sala ibode ei je jagagan jen age, se jagagan actually seni forest-or na seni mane patta. Te senotte ami ecche check guri paribong, ei amar je iyene pore jen age, ami sen check guribong obossoi. Te mui dhonnobad janai madam-ore, ar mui madam-ore iyeno request gurim, iyen jene ecche visit gocche, jane hoyto ba Nobin Soragan jodi visit guri pari, sen amar subide obo. Tar phole hi obo, ami je porikolpona jen age, hi hi porikolpona loi pari, sen ami amar ekkan, mane ekkan streamline obode, holistic obode, mane iyen lobong, iyen lobong, titiyoto iyen lobong. Tar phole hi obo, mane amar je porjoton kendro, mane amar iyen ekkan mondir obo, je amar se Buddho waterfall obo, te 108 foot Buddho statue obo. Ei tinen jaga jodi ekloge ami guri tuli pari, tarpor indi bek manuchun indi berai elak. Te se karone itimodhye ami aro hiju chorcha gocchi, ami BDO bo ar tehsildar-e hiju jaga tara siyon. Te ekkan jaga ami ekkan peye, siyot ami tourist lodge banebar porikolpona gocchi. Te tourist lodge banele hotok jabo, bej ole hoyto ba mane 1 koti, 1.5 koti ba 2 koti. Te sen amar subide. Ekkan, mane ekkan resolution pada mui sigon sagon guri ekkan banei di parim. Ar indi elakar moddhe jodi tomar Anganwadi center-ot jodi pani lage, jodi tomar Sintex lage, dhor 1000 liter Sintex lage, se bebosta mui mane guri di parim, sen jodi ekkan resolution pada, sen mui, iye, mane DWS pokkottun sen guri di parim. Te jai hok, mui mo hodagan lamba no gorim, ami actually Delhi-ttun, iye, ei je Ministry of Tourism-ottun ei majo last-endi team etton, tarare mui idu anibar, idu ar sidu anibar porikolpona gocchong. Te tarar mane jehetu ei district-otte prai 70 koti moton tenga age, ami jodi pari idu 10 koti heno, ami 20 koti ami hoyto ba ani pari. Te ami obossoi sen madam-ottun ekkena help sebong. Te obossoi madam-o jodi ekka pressure de, jangori ami rastagan hari anni, jangori hoyto ba JNV-gan hari anni, onno onek kichu hari ana pore. Te obossoi ami senotte amar man bola dangubi madam-o age. To jai hok, mui ar lomba no gorim, bekkunore patturu turu juju. Thank you. Sadhu, sadhu, sadhu. Te ami iyot jidukko tubu age, bekkune hobor pelong. Te ama Manbola DM sir-ottun amar ei je puro Unakoti district-o bepare hingiri hi guribong. Te amaro huji hobor loge amar hai hinade Nubinchorat jo biret guri amar loge se iyegan iye oye, egottor oye. Seno loge je amar jadde bekkun age, se loge seno iye oi jebogoi. Te ittun bej amar aro huji hobor, se ama ei hinade iyer Pechartala RD block-or BAC chairman loge aji lage, teyo sunilo, teyo degi ani. Mui tare se loge hojoli gorongor, tar hiju hoda tara. Pet puribo de bek, bate dong mane. Didu? Okay. Te thik age. Te iye gorer, te iye more hujuli gorilo, te no hobo. Te direct madam more. Mui, te mui sale hi nang hoide, ama mai je ajil manbo, iye, ama mai manbola montri, amar bekkunor hoj peye, ama hi nang hoide bekkunor sina porijito Santona Chakma iyot ajil age, tare mui onurot gorongor, ama mujongot di ekkan hoda tara tar iye tuli duribatte. Bekkunore juju patturu turu gojangor. Ecche amar World Peace Society Pegodar je uddoge amar je program ar, se programot ajil age society-r ecche sobabor sobapoti Rajeshwar Chakma mohodoy, ajil age ama idu, amar ei district-or DM ijebe ar ama parar, ama adamor bei hoi pari, ama elakar hojpeye dangu Torit Kanti Chakma ajil age. Block-or block chairman bekkune sino Sojol Chakma mohodoy, ajil age ama idu, amar BDO saheb ar SDO sahebottun dhuri suru gurinei ex IAS ar bibhinno sorkari podot jara agon ar ama DM sahebe beibo alochona gocche je hiju hiju bishoy. To mui mone goronge hitte bili jehetu taiyo ei elakar, muiyo ei elakar, ar ei chairman-o age, bekkune age, je ami seide ei elakagani hinganyen gurinei aro dol gora jai, development gora jai. Hitte bili Tripurar onno onno jaga mojje Matabari jenye guri age Udaipur, senyen gurinei ama Unakoti district-odo ama Pechartolan ekkan sigon ADC elaka, ADC elaka long time-ottun dhuri ami dekkede deprived. Sei mane ama Pechartolanore hiyanye senotte ade hudalle dora docche gurinei jodi ami ses guri paribong. Te senotte bana bile ei mane iyen ei jagan noi. Amar onno jaga ok, mane jeni gurinei tumi hote hudu bojibo amar je iyegan, ei tourist lodge-an hudu bojibo. Visit gocche jaga, sokkene jaga problem otte jokkene te director elo. Sokkene ami bujei no pari. Te senotte ami amar DM saheb-o alochona oye. Aro hi anyen guri hi hi gora jai. To senotte hono osubide no obo. Tobe tomar help lagibo, sohojogita lagibo. Ami mane system-or moddhe theinei hi anyen guri ama Pechartolana dole ekta bazar hoite bidire bare bekkani hi anyen guri dol guri saja jai. Se toppe ami se dokken guri mane spot ijebe iyan guri udido manuj se anyen guri eda. Se ijebe ami bekkune milinei ham guribong, je anyen guri amar ei Buddho jornagan. Ami honodin babi no pari je ei Andasura etto ami bidire ekkan jagat mukhyamantri, tourist minister, bibhinno balukko minister, iye milinei je iyot ebak honodin se anyen guri adi adi honojon agedi honodin dega no jai. Ecche ejodon ekkan uddesho je amar Atmanirbhar Bharat, amar bekkunor sohojogita gora puribo, sot jati dhormo nirbisheshe bekkunor jodi sohojogita milinei ham guri de oi, hale hamakkai gurinei ama Pechartolan Unakoti district-or moddhe ama best place ijebe, best mane tourist place ijebe iyen ami banei pari. Te ikkine mui aro loge ei hojoli gorongor, amar jibe Sobana Noi ijebe iye oye, tar hiju hoda tara raginei ami se loge loge oi Biswa Shanti Pagoda-bot jebong, jeinei je siyot madam-o ar DM sir dagi tara se DSC chairman, ei BDO saheb, aro ei department je ei babugun, ei adamor bab bei ma bonun, je obosta agedi elo, se obostagan do ekkunu aro bej ujjol obatte ecche, ei manuchchune, ei babu dagi, tarare beguno idu aja, jate ei haman amar sofolota eje. Jate hiju aju hoi jadon, tarayo jittur parok chesta guribek aja gorong. DM saheb ar iyot BDO saheb age, minister age, e sara do amar birat guri ekdom ba iye guribe, iye pebar ar nei ar. Jodotuk piye ami jodo bode guri ecche sobabot jodo bode. Agun dhorai disen. Agun dhorai disen. Lamba ni aiba na. Iyen hintu haba jede. Tui bare de. Ar tui India. Dega jar, dega jar. Montri saheb, DM saheb, loi saheb. Tomar lagibo to. Oi, oi, oi. Abo, abo, se, se. Sadhu bad de do. Sadhu, sadhu, sadhu. Tui ene jo, sindi. Hai. Iye mosla na no? 20 mm. Abo, abo, abo. Sadhu, sadhu, sadhu. Kaiyen tulu aba kadule. Ibe ekkana iye guri diban, ei mukke o, ei mukke o, uttor mukke o. Uttor mukke o. Ei uttor mukke o. Iye, DM sir indi ai, uttor mukke o, ei mukke o, uttor mukke o. Buddhor dorja olode uttor mukke de. Uttor mukke o da. Sadhu, sadhu. Accha, BD saheb, hoyekkan. Engineer saheb. Gal laga na, iyan laga laga na, sadhu. Engineer saheb, engineer saheb, edike. Hoita iye committee-e do. Committee age. Ei to, engineer saheb. Oh, madam. Ek dagi ready guri dogoi. Sadhu, sadhu, sadhu. Tare dona pani bodol, te pani dok na. Abo, abo, abo. Oi de, oi de, oi de, sen te pore di. Tumi sen thik guri lagele abo sibe. Te kono degelo di ai sen.